Technegau Ymdopi, Anadlu Bocs. Cychwyn wrth anadlu trwy'r trwyn a chyfri am 4 eiliad. Dal yr anadl I mewn am 4 eiliad arall. Yn araf, chwytha'r holl aer allan drwy'r geg am 4 eiliad. Cadwa'r ysgyfaint yn wag am gyfrif olaf o 4 eiliad. Mae ailadrodd y camau yma yn helpu ti I arafu'r anadlu a rhoi teimlad o ddistawrwydd. Angen siarad? Cysyllta â meic trwy WhatsApp ar 080 880 23456, textio ar 079 43 114449 neu sgwrsio ar-lein ar www.meic.cymru.